Hk'awꞈ suhˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ htaꞈ k'awꞈ miˬ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ te a lawˉ peuˬ bon lawˬ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ hk'aˬ hk'e teh taˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ cawˇ ve chaw k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ ehˉ 31 leh 37 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi lehˬ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn tawˇ pa haˉ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ leh, ngaˬ hui maˇ mawˬ teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Saˍmaˍriˆ chaw, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve chaw, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve, ha k'aˉ ve nyi ma cawˬ ve chaw, chi hk'e le ve chaw htaꞈ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw tehꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ na g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve tawˇ pa haˉ chi ve awˬ tehˬ awˬ na ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, chaw chawˇ chaw awˬ kaˍ lo ga daꞈ tuˬ, ha k'aˉ daꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ laˇ. Chi aꞈ kehˉ tcuhˉ kuiˬ naˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ ehˉ 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, oˇ ve teˇ yanˇ Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma leh miˬ naˆ ma htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ A pa-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw leh shiˍ puiˉ ve chaw hui lehˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui maˇ g'a shiˍ tuˬ nawˬ faˉ taˍ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hpeuꞈ maˍ piˇ ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A pa-oˬ, chi hk'e te tuˬ nawˬ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ na g'a tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ cawˬ faˉ taˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, tawˇ pa haˉ chi htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw tcuh ve leh, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ na g'a ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ peu daꞈ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yonˍ ve chaw awˬ kaˍ lo kaꞈ tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ mehˍ. Ngaˬ hui chaw chawˇ chaw awˬ kaˍ lo ga daꞈ leh ha k'aˉ daꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ yoˬ laˇ. Chi aꞈ kehˉ naˉ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ pa cuˇ yiˍ cawˬ pa laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Origen yawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ taˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, Aˍdanˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍriˆhkawˇ venˇ lehˬ miˬguiˬ chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e le chaw htaꞈ k'o aˬ htoꞈ ma ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'o aˬ htoꞈ ma, Yeˍriˆhkawˇ venˇ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ leh chi hk'e le teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ aꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve, awˬ g'aˇ yuˬ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ awˬ ve ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh social justice perspective k'oˆ ve ngaˬ hui chaw chawˇ chaw awˬ kaˍ lo ha k'aˉ daꞈ tuˬ ga daꞈ tuˬ ve hpawˇ lo ngaˬ hui maˇ awˬ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Cawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, tawˇ pa haˉ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ, peuˬ leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ tuˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi aꞈ kehˉ naˉ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˇ pa haˉ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ hk'aˇ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, liberation theology k'oˆ ve chi hk'e le hpawˇ lo tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lo k'o leuˉ leh, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ponˬ ve hpehˇ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh yawˇ maˇ awˬ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ taw ehˉ 25, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ ehˉ 25 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ laˬ leh, Saˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. K'o, chaw kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi hkawˇ na nyi taˉ ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, aˬ htoꞈ hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve law le tehꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi hkawˇ na nyi ve yoˬ. Yawˇ na nyi ve, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'aw leh lawˇ nyi tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ lawˇ nyi gaˇ leh na nyi ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui na nyi hkawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shiˍ gaˇ leh na ve cawˬ ve yoˬ. Maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon dawˇ law leh na ve cawˬ ve hk'e le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu yawˇ shiˍ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a laˇ naˍ dawˇ leh kaꞈ na nyi gaˇ ve, lawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo na nyi gaˇ ve, chi hk'e le ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo, awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ chi teˇ g'aˇ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ na nyi ve yawˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'aw lo lawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ ve na nyi hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, Saˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ yawˇ na nyi taˉ ve yoˬ. Chi lehˬ yawˇ ve na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw leh, yawˇ ve na nyi hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ na nyi hkawˇ teˇ maˬ te leh k'awꞈ na nyi piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ laˇ le tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ na nyi piˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, na nyi hkawˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve na nyi hkawˇ htaꞈ awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ chi teˇ g'aˇ chi hk'e le k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi piˇ shehˍ hpaˇ awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ chi teˇ g'aˇ chaw hk'aˬ hk'e taw taw awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ yawˇ shiˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaw hk'awꞈ piˇ ve yaw hk'awꞈ ve awˬ hkawˇ chi lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ ehˉ 5, Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ 19 ka naˉ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo mawˬ ve awˬ ceuˬ, oˇ teˇ hk'aˇ lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ yawˇ shiˍ jaˇ. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e le ve na nyi hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e le ve g'a yaw hk'awꞈ tuˬ ve kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi ve chi hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi kaˬ lo yawˇ yaw hk'awꞈ piˇ taˍ ve yaw hk'awꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ g'a haꞈ tuˬ leh, chaw yaˇ htaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hpeꞈ hk'awꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui awˬ taw ehˉ 29 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 28, 29 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ yaw hk'awꞈ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ oˇ hk'e te-oˬ, oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ co ha g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ htaꞈ oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ sheˍ le k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ chaw oˇ ve lehˬ yawˇ awˬ to htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ shawˍ taˍ gaˇ leh, ngaˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw a shu le tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ na nyi piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ na nyi ve na nyi hkawˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw lo na nyi hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ na htaiˍ leh, yawˇ yaw hk'awꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ a cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve na nyi hkawˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ hpeꞈ hk'awꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ, yawˇ chi nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nyi hk'aˇ maˇ suh le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ shawˍ taˍ gaˇ ve pa taw leh, ngaˬ awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw a shu le tehꞈ, na nyi hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ na nyi taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ taˍ gaˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ pa taw leh kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ tawˇ pa haˉ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw kaˬ lo yawˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ aw laˇ, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ to yawˇ haꞈ ve hk'e le haꞈ aw laˇ k'oˆ leh, a shu yaˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve aꞈ kehˉ yawˇ chi, yawˇ awˬ to tiˉ k'o yawˇ hteˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ-oˬ tehꞈ shawˍ leh, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh na nyi ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw lo awˬ taw ehˉ 30 taˍ leh, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw tawˇ pa haˉ htaꞈ yawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ taˍ ve, k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ taˍ ve, shawˍ taˍ gaˇ ve chaw chi hpaˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. Awˬ tehˬ awˬ na a shu yawˇ awˬ paˇ gu lo chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ ve htaꞈ yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw leh, tawˇ pa haˉ chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, tawˇ pa haˉ chi ve awˬ tehˬ awˬ na ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hteˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hteˇ cawˇ-oˬ tehꞈ dawˇ a ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw k'awꞈ gu pa tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ taw ehˉ 30 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo tu leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ e ve teˇ yanˇ, chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ suh la paˇ neˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ baˬ taˉ leh k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ, k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ chaw hk'awˇ dawˆ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lehˬ 3000 peˍ mvuh ve hk'aw hk'oˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ 1000 hk'e nehˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Yeˍriˆhkoˇ te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ lo k'ai ve pa taw leh, hk'aw hk'oˆ lo taˆ e chehˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, yaꞈ k'aw oˇ ve teˇ caˆ chi awˬ hk'aw lo 70 laˇ hk'e vuiˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ k'aw chi teˇ maˬ lehˬ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yaꞈ k'aw, awˬ co awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ sheˆ ve yaꞈ k'aw tehꞈ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ kuˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ leh, chi hk'e le a shu chaw teˇ g'aˇ tiˉ k'ai law k'o kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo chaw hk'awˇ dawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo, suh la paˇ neˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, suh la paˇ neˇ ve chaw k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ ga laˇ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ tu maˇ gaˬ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a-o ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ caˉ leh awˬ taw ehˉ 31 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, oˇ htaˇ paw hkuˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw oˇ ve teˇ caˆ htaꞈ k'ai cawˇ leh chaw oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw jaˇ lo yawˇ jaw k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Leˍviˆ chaw teˇ g'aˇ htawˇ oˇ kaˬ lo gaˬ la leh, chaw oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw jaˇ lo jaw k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e le chaw hk'awˇ dawˆ leh suh la paˇ neˇ ve ga laˇ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, hk'e k'o, suh la paˇ neˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ, yaꞈ k'aw hpuiˇ awˬ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu paw hkuˇ, awˬ taw ehˉ 31 awˬ hk'aw lo paw hkuˇ lehˬ yawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jaw k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, paw hkuˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le ve le, hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, shu aꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ cawˇ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, chaw hk'awˇ dawˆ ve chaw naˬ chi teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ awˬ ga laˇ tuˬ loˍ ve aꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ jaw k'ai taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ jaw k'ai ve le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ a ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o k'o, yawˇ chi awˬ hk'aw lo paw hkuˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e le awˬ suhˍ sheˆ taˍ ve maˇ daꞈ kehˬ ve chaw yawˇ htawˇ maˇ hpehꞈ yawˇ maˇ daꞈ kehˬ la paˆ hkiˇ lehˬ, yawˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ maˇ ga piˇ ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ chi awˬ hk'e awˬ hk'awꞈ nawˉ leh la hkiˇ leh ga laˇ tuˬ loˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ maˇ ga piˇ ve kaꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ taˍ ve chi awˬ hk'aw lo, yawˇ chi awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ dawˇ aˉ ve chaw hk'awˇ oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ paˇ awˬ ku chehˇ a k'o, yawˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ mawˬ k'o, yawˇ htaꞈ kaꞈ chaw hk'awˇ k'awꞈ dawˇ la hkiˇ ve pa taw leh kaꞈ yawˇ kaꞈ haˆ haˆ k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e nyi ma awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo shu dawˆ leh suh la paˇ neˇ hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'aw lo yawˇ ve venˇbaˆ pa taw yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh jaw k'ai ve tehꞈ laiˉ ceuˬ nyi mawˬ kuiˬ aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ maˇ ga piˇ leh jaw k'ai taˍ ve paw hkuˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ yawˇ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ haꞈ leh, chaw yaˇ loˍ ve chaw awˬ paˇ awˬ ku chehˇ a ve chaw naˬ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ ga piˇ taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ ehˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ oˉ k'oˍ ca pui htaˇ, yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a yuˬ veu laˇ piˇ tuˬ le. Yawˇ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve nuˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'a yuˬ veu laˇ tuˬ laˇ. Ngaˬ yawˇ geh lo yawˬ ehˉ awˬ hinˉ hkeh maˇ heˆ k'o, maˇ jaˇ ve shaˍlonˍ awˬ chu yuˬ veu laˇ ve htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve laˇ. Ngaˬ ve venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ, ngaˬ ve yaˇ paˍ uiˍ htaꞈ g'a tuˉ tanˇ piˇ tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve, haꞈ pehnˇ ve leh nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh maˍ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui hteˇ cawˇ ve, haꞈ pehnˇ ve nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve paw hkuˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo, yawˇ k'ai chehˇ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ pon k'ai chehˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yawˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na a yeˇ uiˍ jaˇ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon k'o yawˇ jaw k'ai taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ awˬ taw ehˉ 32 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Leˍviˆ chaw. Leˍviˆ chaw chi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ chaw naˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ paw hkuˇ hk'a shuˍ jaw k'ai taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o Leˍviˆ chaw tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o g'uiˬ liˇ sha liˇ htaꞈ shiˍ jaˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve Leˍviˆ chaw chi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ga piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ jaw k'ai taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha kanˉ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ lo kaꞈ ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ paˇ lo loˍ ve chaw teˇ hpaˍ ga piˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ pawehˇ te k'ai chehˇ le naˉ, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh awˬ taw ehˉ 33 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw oˇ ve teˇ caˆ htaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve geh gaˬ leh yawˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Saˍmaˍriˆ chaw chi awˬ hk'aw lo paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw hk'e le maˇ heˆ leh, chaw naˬ oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh k'awꞈ caˉ leh nyi htaˇ, awˬ taw ehˉ 34 awˬ hk'aw lo yawˇ geh k'ai leh yawˇ ve naˬ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ manˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu leh peh piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Saˍmaˍriˆ chaw lehˬ, yawˇ ve piˉ laˬ awˬ hk'oˆ chaw naˬ oˇ ve htaꞈ chiˇ taˍ peuˬ leh, hkehˉ chaw yehˬ teˇ yehˬ lo yuˬ k'ai leh yawˇ htaꞈ a shaˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, Saˍmaˍriˆ chaw ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha k'aˉ ve nyi ma awˉ lawˉ peu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o, ha k'aˉ ve nyi ma chi ceh tiˉ kaꞈ yawˇ cawˬ jehˇ a ve maˇ heˆ leh, chaw naˬ oˇ ve ve naˬ kuiˬ hk'aw kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ pfuhˍ piˇ ve yoˬ. Naˍ manˇ shehˍ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi oˇ hk'e le ga piˇ peuˬ leh, ngaˬ yawˇ ve naˬ kuiˬ hk'aw kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a pehˉ meuˇ k'aꞈ shehˍ piˇ-oˬ, naˍ manˇ k'aꞈ shehˍ piˇ-oˬ k'oˆ leh kaꞈ, yawˇ chi oˇ hpehˇ baˬ piˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ. Hkehˉ chaw haˉ kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'ai piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh awˬ taw ehˉ 35 awˬ hk'aw lo, shawˉ pawˍ teˇ nyi hk'e htaˇ, yawˇ hpu nyiˇ htehꞈ yuˬ tawˆ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Chaw chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ-oˆ. Chi awˬ hk'oˆ nawˬ hk'a peuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ k'awꞈ la htaˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ shehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ yawˇ ga piˇ leh te piˇ ve k'oˆ ve chaw hkehˉ chaw yehˬ awˬ hk'a gaˬ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Yawˇ kaꞈ teˇ haˉ ma lonˉ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, shawˉ pawˍ teˇ nyi htaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ taw ehˉ 35 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ chi awˬ teˇ haˉ ma lonˉ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ leh, haˉ kuiˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ k'ai piˇ leh nyi haꞈ shaˉ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ haꞈ shaˉ piˇ ve ga piˇ ve k'oˆ ve chi maˇ te k'o maˇ daꞈ dawˇ leh te ve awˬ htaiˍ ceh kaꞈ maˇ heˆ leh, a shu yawˇ awˬ to aꞈ yawˇ te ve hk'e taw taw daꞈ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yawˇ chaw naˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ te piˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw leh awˬ Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve tawˇ pa haˉ htaꞈ yawˇ yehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ co awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve chaw, maˇ daꞈ kehˬ ve chaw tehꞈ shu shawˍ baˬ taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ chaw lehˬ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh awˬ shu mvuhˇ shu miˬ lo awˬ ceˬ g'a te taˉ leh, a shu yawˇ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ la leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ lonˉ htaꞈ k'awꞈ gu te tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ htaˇ kaꞈ, Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh awˬ bon yehˬ lonˉ htaꞈ k'awꞈ gu te tuˬ awˬ pon tawˍ ve tsuhˇ ve teˇ hpaˍ te taˉ ve pa taw leh, chi hk'e le ve awˬ lawn teˇ hpaˍ pa taw leh Saˍmaˍriˆ chaw htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw chi awˬ chawˇ kaꞈ maˇ meuˍ ve hk'a shuˍ, maˇ daꞈ kehˬ ve chaw kaꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e le nyi mawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ heˆ, daꞈ ve htaꞈ te ve chaw hk'a shuˍ yawˇ yehˇ leh hpeuꞈ maw piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Saˍmaˍriˆ chaw chi awˬ chaw naˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ga piˇ ve te piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ cawˇ maˇ nyi piˇ k'o maˇ daꞈ dawˇ leh hpehꞈ lu pawehˇ ga piˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ chi awˬ hk'aw leh awˬ shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ k'awꞈ la htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ chi k'awꞈ la htaˇ kaꞈ yawˇ ca k'awꞈ nyi tuˬ sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ geh lo hpu nyiˇ htehꞈ kaꞈ piˇ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, hkehˉ chaw haˉ kuiˬ lo ve yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ chi k'oˆ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Saˍmaˍriˆ chaw ve nyi ma chi awˬ hk'aw leh awˬ a shu yawˇ awˬ to haꞈ ve hk'e le, yawˇ yaꞈ k'aw k'aˉ lo g'a mawˬ ve chaw naˬ chi teˇ g'aˇ kaꞈ htaꞈ kaꞈ yawˇ haꞈ g'a ve nyi ma cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ ceh k'oˆ leh peu-eˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui chi chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e le haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chi haꞈ lu tiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo chehˇ a ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ lu tiˍ ve chaw maˇ heˆ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi chi hk'e le chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ tuˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to haꞈ ve hk'e le haꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shu aꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na a shu yawˇ awˬ to haꞈ ve hk'e le haꞈ g'a chehˇ a laˇ. Na nyi hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ na laˇ ve k'o, haꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to aꞈ hk'e taw taw leh haꞈ g'a tuˬ awˬ pon leh, maˇ hpehꞈ g'a ve hk'a shuˍ maˇ sha ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw leh yawˇ piˇ taˍ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ haꞈ tuˬ leh, chaw yaˇ a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo chehˇ ve chaw htaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ haꞈ ve hk'e le haꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ceh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te g'a laˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon te g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aw lo ha kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ htaˇ k'oˆ hk'e le, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve ga piˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui aꞈ haꞈ ve hk'e taw taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi haꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh tawˇ pa haˉ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi te biˇ g'a tuˬ k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon haˍ jaˇ ve hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui chi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui dawˇ puiˉ ve, ngaˬ hui bon yehˬ taˆ caˍ jaˇ leh, liꞈ hpu g'aw caˍ jaˇ leh, ngaˬ hui chi hteˇ cawˇ ve chaw yoˬ tehꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ hk'aw lo dawˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na tawˇ pa haˉ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui lehˬ hteˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ponˬ tuˬ te maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hteˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˇ dawˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui hteˇ cawˇ ve chaw k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ la tcuh g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na na g'a leh hk'a yuˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ pa taw ngaˬ co ha g'a teꞈ tuˬ ve tehꞈ dawˇ ve kaꞈ, ngaˬ awˬ pon suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw yawˇ ponˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ponˬ maˇ g'a. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ponˬ maˇ g'a ve htaꞈ yawˇ chi awˬ hk'aw lo na g'a taˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui hteˇ cawˇ ve chaw k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ cawˇ ve chaw lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ htaꞈ cuˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hteˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ nuˇ nehˬ ve nyi ma hk'a biˇ taˍ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hteˇ cawˇ ve chaw tehꞈ nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ tawˇ pa haˉ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na hteˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te a veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ leh, leuˉ leh ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo nuˇ nehˬ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi hk'aˇ suh g'a ve yawˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ maˇ chiˇ maˇ ba leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ nawˬ piˇ laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te g'a ve daꞈ ve awˬ ceuˬ pa taw ngaˬ hui lehˬ hteˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ ve law k'o kaꞈ, A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ huˉ yeˬ chehˇ puiˉ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ pa awˬ kuiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ awˬ ha hpu k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh haˉ lo a pa nawˬ geh chi hk'e lawˬ hkawˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.